Belê temaşevanên hêja em gihîştin beşa xwe ya sohbetê ku di vê beşê de îro me behsa bajarekî qedîm bikin, bajarekî ku bi hezar salan e dîroka wê li pêşiya me ye, bajarekî ku tê gotin ku landika şaristaniyê ye, jêderka şaristaniyê, yanî beşîka medeniyeta ya ku em bêjin li Rojhilata Navîn hatiye avakirinê, em dikarin bêjin ku medeniyeta ya herî yekemîn ku hewqas berhem li pey xwe hiştiye, îro me behsa Diyarbekirê bikin ku dema ku Diyarbekir an jî Amed tê gotin, belkî dema me têr jî neke, lê heta ku ji destê me hebe em ê behsa xwarin û vexwarinê pê bigirin, dîroka wê, çanda wê, eşîretên wê, bêguman her wiha çandeka muhîm û ya devkî jî li ber me ye ku çanda kurdî bêguman bi dengbêjiyê jî tê ku dîroka dema dîrokê jî em ji dengbêja jî baş dizanin. Îro em ê hem bi muzîk û bi awaza ya gelên Diyarbekirê yên wê wê heremê em ê li vê derê bilind bikin. Bi hêviya ku bernameyeka têr û tije, bi hêviya ku bernameyeka hûn kêf jê bistînin. Piştî vê bernameyê jî em ji Diyarbekirê înşallah em ê ji nêz ve nas bikin. Ca li gel vê mijara me ku derdê me heta saet 11 em ê behsa Diyarbekirê bikin. Pênc mêvanê min hene ku ew bi xwe her hebek di qadekî de pispor e, her hebek di qadekî de xwediyê hezkirineka Diyarbekirê ye, dildarê Diyarbekirê di rehê wan de heye. Ez mêvanê xwe bidim nasînê. Müdürê çandê yê Diyarbekirê Cemîl Alp îro mêvanê min e. Kî Cemîl tu bi xêr hatî ser çavar hatî. Ser ser çavên baş rehetî inşallah. Çok şükür inşallah. Ya rast ez em hevalê hevdû yên medyaya civakî ne jî li ser Facebookê jî em hevdû dişopînin. Cana ez dibêjim ya kekî Cemîl ez ji xwe re dibêjim Yani hewqas deverên dîrokî hene ku meriv îmkan û derfet hebe û meriv xwediyê erkekî be, meriv hera wan dera, meriv bikişîne, meriv xwedî li wan derkeve, herhalde dildariyek yani divê dilê meriva de hebe. Ne xwediyê wezîfeyê tenê ye, yani meriv wezîfedar be, meriv here wê derê. Ku ez dibînim jê me behsa hem xebatê bikin, hem jî deverên dîrokî jê me bikin. Dîsa dubare ser çavar, ser sere re hatî. Profesorekî me îro li stûdya me ye ku em ê behsa hem dîroka wê bikin, dîroka Diyarbekirê bikin, dîrokeke çawa li ber me ye ku ji hûriyan tê dîrokeke wisa mezin e. Profesor Doktor Îrfan Yildiz îro mêvanê min e. Keko çi bi xêr hatî ser çavar hatî. Xwedê ji te razî be. Di nav bernameyê de me pêşiya bernameyê me xeber da min got keko ez te wek doçent dizanim te got hema hefteyek din înşallah profesortî jî wek ve em ji niha ve bijin ser xêrê be înşallah. Xwedê ji te razî be. Tî ser çawa ser seratî. Ser çav neyşî. Ya rast dema ku meriv behsa bajarekî bike, da meriv behsa deverekî bike, pêşî divê meriv behsa dîrokê bike. Ji ber ku tarîx û mêjû kesekî ku gelekî ku ya ji însanekî ku dîroka xwe nizanibe, meriv zanibe ku meriv pêşerojê jî meriv wenda bibe. Divê meriv dîroka xwe, çand wek bijin çanda xwe, mêjûyê xwe, tarîxa xwe baş zanibe. Xebateka zêrin jî her wiha li ser Diyarbekir jî tu dikî. Dikim. Em ê behsa van xebata jî bikin hêje em çî ser çavar hatî. Ser çav de işê Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Mêvanekî min dî jî heye ku ew jî müdürê şaxê yê Müdiriyeta Çandê ye. Mehmet Can îro mêvanê me ke ku çî bi xêr hatî. Ser çavar hatî. Baş rehetî. Elhamdulillah. Xebat pêşbazî. Xwedê ji te razî be. Îro li Enqerê jî ew kek heye. Wek bêjin tîmeka mezin heye wisa. Me heye. Nas jî bo danasîna nasîna Diyarbekirê jî hûn vê derê ne. Hûn ser çavar re dîsa dubare hatin. Di dengbêjê me hene temaşevanên hêja ku yek bi erbaneya xwe îro li gel min e, yek jî bi tizbiya xwe li gel min e. Dengbêj bê tizbî çê nabe. Kekê Nurullah çi bi xêr hat ser çavar hatî. Baş rehetî inşallah. Ê te tizbiya te tune ama defa te ye, erbana te ye. Eslê min derwêş bû tabî. Di derwêşî ji xwe. Eslê min Sîva te Farqînê be jî. Belê, di ji Farqînê. Belê. Bavê min derwêşê ker bû. Ez kapisa qesîdeyê bijîm, qesîde, beyt. Ê mela dizî feqîr. Navê bavê te çi ye? Derwêş Kemal. Derwêş Cemal. Derwêş Kemal. Kemal. Derwêş Kemal. Hem dengbêj bû hem derwêş bû. Yanî tu li dû şopa bavê xwe dişî. Ne wisa? Belê. Elmane ji wî elbî bes. Tu li Diyarbekir dijî yan tu li Farqînê dijî? Ez Diyarbekir. Tu li Diyarbekirî ne wisa? Ê ser çava re hatî, ser sera re hatî. İnşallah îro em hem dengê te, hem erbaneyan te, hem hunera te em ê bivîne li vê derkê jî. Ser çava re hatî dubare. Kekê Ramazan Demirel jî îro mêvanê min e. Kekê Ramazan çî bi xêr hatî? Wê nav kerê de bî. Ji te re çi dibêjin? Wala ji ma dibên Ramazan Ramazanê Hezro yek cana. Ramazanê Hezroyî dibêjin. Belê. Îja Hezro jî yanî wata ku zemankî em diçûn televizyona me kelam digotin. Îja hevala her kes her dengbêjkî. Her dengbêjkî goya go. Yanî ciyê xwe gotin ey sekinîn ez jî orta Hezrê û Diyarbekir de me. Îja mesela li ser Diyarbekir im îja pirsîn min got wela ez ê jî bêjim ez Hezroyî me got çima? Ê min got xanima min Hezro ye. Yanî pîreka min ji Hezro ye. Îja min got ez ê bêjim ez jî Hezroyî me. Îja ji ber wî qasê reqem pir li ser Remezanê Hezroyî derbas dibe. Saet xweş. Di gotin hene ser vê mijarê dibêjin gelo tu ji ku derê dibêje heyra bi Xwedê hê ez ne zewcî me. Eynî wisa. Hinek gotinek jê heye dibêje kesê ku ji jina xwe netirse îmana wî biçe kêm e. Belê belê. Ca ez dibînim ku ama elhamdulillah tu jî ji jina xwe ditirsî. Lê çawa lê bê tirs nabe. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Xwedê ji te razî be. Di vê naberê de temaşevan nêja Heke li gel mijara me fikir, ramanê we, pirseka we hebe, tiştekî ku hûn li ser mijara me zêde bikin hebe, li ser ya Facebook, Twitter, Instagramê û xeta me ya WhatsAppê jî hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Em dest mijara xwe bikin. Mamoste İrfan, ez ji te dest pê bikim. Kerem ke. Malum e min destpêkê de jî min got dema ku meriv bahsa bajarekî bike divê meriv dîroka wê baş zanibe. Ya rast em ji bîr dikin. Tişta em ji bîr dikin. Yani gelên Diyarbekir re ku sedema vê bernameyê vê programê ku em çêbikin ez gelek kesan wan re xeber da me bi telefonê min got ka bêje ka dîroka wê tu çi xwe zanî? Yani kî li wê derê hatine berhemek eserek danîne û hiştine çûne yani sê çar heba gotin. Lê Dîroka Diyarbekir pir giran e. Dîroka Diyarbekir ku ji em dikarin bêjin ji Hûriya ji Mîrtaniyan tê. Dest pê kiriye. Ceka em ji te bibêjin. Heta îro dewam kiriye. Diyarbekir Dîroka çawa li ber meriva ye? Ku em jê re divên Amed aslında nava bajarek em îro jê re divên Diyarbekir navê wê qedîm Amed e. Heta kingê ewa dewam kiriye. Heta dewra Cumhuriyetê dewam kiriye. Pêra dewra Cumhuriyetê de serê ew jê re gotine Diyarbekir. Di sala 937 de jî navê hatiye vegirtin biye Diyarbakir. Gava ku em li navê herêmê Diyarbekir e. Herêm Diyarbekir e. Gava ku em li Amedê dinêrin Amed bajarkê dîrokî ye. Yani Amed îç qale ye. Amed merkez e, navend e yan? Merkeza şehir tev e. Îro ku em dibên Sur ilçesi heye, Sur bölgesi. Belê. Şehrê ku bi Sûrê bi kelê dorayê hatiye girtin. Wê dê Amed e. Ji xwe paytext wê dê ye. Ji çav mesela çavkanî diyar in mesela em bêjin ev nav ji filan qewmê hatiye. Nav ewan e kam ewlî parî basa dîrokê bikin peyra wê basa nav jî bikin. Ana ku gava ku em li Amedê li herêma Diyarbekir dinêrin beyra zayînê di heta ana me digo 10000 1500 da jiyan dest pê kiriye. Ana ku li Bismilê Kortîk Tepe ye. Mamostê me Vecî Xoce ye li wê dê kolaniyê dike. Piştê wê ana jiyana ku li Diyarbekir, di herêma Diyarbekir de dest pê kiriye çû 2012 şey 12500 çû 13000 Çünkü berê sadece me bajarê Çayonî zana. Ana ku inca ku kolanê nû bûn dîrok jî degiş bû. Inca gava ku em dîrokê dinêrin Amed paytextê Hûriya ye. Hûriya kingê dest pê kiriye? Hûriya di sala 2500 3000 de Diyarbekir kirine paytextê xwe li wê dê dest bi jiyanê kirine. Ku ana em jê re divên îşqale. Ya jî vîran hûyik aslında jiyan li wê de dest pê kiriye. Di wê demê de vana hevik diyarî olara hevik qiliç dane Asûriye. Li ser wê qevda wê qiliçê navê Diyarbekira îro Amîda olarak hatiye nivîsandin. Nav ji wê dê tê aslında. Ji wê dê em zanin dîrokê de em zanin ku navê vî bajara Amîda biye. İşte divên Amed, Amîd pêreparî cuda biye. Di wê de jî paytextê Hûriye ye. Piştê Hûriye tabî Hûrî û Mîtanî dewletka nû herdu bi hev re ew kirine, dewletka nû dest pê kirine. Paytextiya wê Hûrî Mîtaniyê jî dewam dike. Piştê wê işte yani dewêlê ku di herêma navîn de ku em diwên Orta Doğu di wê de jiyan kirine teva Ew ku armanc ka wan heye divê ku em Amedê bistînin. Hemen hemen teva dewêla jî di Amedê de jiyan kiriye. Piştê wê kî ne? Piştê wê. Medin, Perse, Asûre, Asûr ana vêneyê heykel qabartma ku em divên. Li Egilê hene mesela. Li Egilê heye, li Meara Bîrklenê. Belê. Mesela Kaya Mezarî hene. Şikefta Bîrklenê dehev jî li wê dê ne. Em zanin Asûra jî di vir de jiyanka girîng kirine di herêma Diyarbekir de. Piştê Asûrê dewam dike kî hatine Tîgranî hatine piştê wê Romaya piştê Romayê Bîzans e di sala 639 de Ordiya İslamê Diyarbekir feth kiriye êndî dewêlê İslamê di Diyarbekir de dest bi jiyanê kirine. Yalnız Amed Diyarbekir di vî alî de jî muhîm e ku piştê ketiye destê Müslümana ji wê heta îro êndî ji destê Müslümana de neketiye. Ez ê wisa bêjim kekê Rîfa mesela mamoste niha me behsa Hûriya kir, me behsa mesela Mîrtanya kir, Asûrî hene, Urartoyê hene, Sasanî hene, Bîzans hene. Li van mesela ji ber ku her tim paytext bûye jî wek paytext hatiye bikaranînê em bêjin. Devereka muhîm e. Hewqas kes, hewqas welat, hewqas em bêjin qewm. Ya xêr e, çima ji Diyarbekir dixwazin? Pir stratejîk e yan tiştekî din tê de heye? Na, Diyarbekir pir stratejîk e. Amed pir stratejîk e. Gava ku tu Amedê bi dest nexî tu nikarî li herêma navîn bigerî. Herêma navîn nakeve bi destê te. Ji ber wê Navend e yanî. Kilît noqteyek tam kilît noqteye, tam navend e. Di nava Mezopotamyayê Anadolê de tam ew ke di alî Qafqasê de jî etkiya wê heye. Tam kilît noqteye. Ji ber wê tewa dewêla xwestiye ku Amedê bi dest bixin. Înca ku di dewra Romayê de kel jî çêbûye piştê kelê pê bajarkê pir zehm kesî qolay qolay nikare bi dest bixe. Di wê de jî girîng bûye Sûrê Diyarbekir di dewra Romayê de ku hatiye çêkirin. Pêra Merwaniya jî Sûr bilind kirine diha zehm kirine. Belê. Hêjê min tabii em ê behsa ku piştê İslamiyet tê ya rast ku ez dibêjim Wextê xwe yên herî dewlemend, yên bi zengîn, yên berhemên ku niha mane di dema İslamiyetê de her wiha ku van berhema jî heqeten muhîm û girîng in. Mesela dema Artûkiyan de ku gelek berhem mane dîsa di me behsa dema Osmaniyê de, mesela Osmaniyan de, Selçukiyan de, Merwaniya de, Merwandiya, Merwaniya de. Mesela me behsa Sumerana em ê behsa van yekan jî bikin ku heqeten muhîm û girîng e. Lê me behsa Kortik Tepe kir. Kekê Cemile ji te bipirsim. Malûm e deverên dîrokî tu müdirê çandeyê jî Kortik Tepe heyecanek helecanek ya rast xiste dilê me hemiyan. Got mamoste İrfan Xoce jî got divê dîrok nû ve were nivisandinê. Yani dîroka ku heya ku me niha de dît li Kortik Tepe da tabii li pêşiya wî em dikarin bêjin kî mesela Göbekli Tepe heye li Rihayê Girê Mirazan ku jê re tê gotinê bi kurdiyeke xweş e ew jî. Kortik Tepe, Çay Önü, deverên dîrokî hene li gel me. Li gel İslamiyetê mane, pêşiya İslamiyetê mane. Kortik Tepe tu çawa dibînî deverên dîrokî li Diyarbekir dema ku meriv çavê xwe li esera dinêre. Tu çawa dibînî Diyarbekir çawa ye? Tabii yani ewilî yani 1500 sal berê digot işte li Erganî yani dibê insan ji Koçeriyê hatiyê zarê sabît yanî yêreşim hayatiyê derbas kirî. Feqet Kortik Tepe ew da donzdeh sal û nîv sêzdeh sal hezar sal ew kir. Wê çaxê jî dahî li wir ew eserê hatin dîn. Mesela ta ji agirî ji wêrê kevir hatiyê ki dêma ew kevira wê çaxê tîcaret hebû yanî. Yani weqa kev. Li pêş Kortik Tepe jî Kortik Tepe Kortik Tepe yerleşimi medeniyeti insani ewliye yani bi yaşamı. Fakat Göbekli Tepe yani bu devam hocam bir daha zanı Göbekli Tepe tapınağı ne var? Tapınağı. Yani ev Hêja bajêr derneketiye. Yani tapınak sadece evet. Dora wî de herhalde wê bajêr derkeve. Yani dîroka dinyayê herhalde wê nû da were yazî kirin. Belê. Yani li Göbekli Tepe ciyê ibadetxaneyê em bêjin. Lê çay her hakeza Kortik Tepe ciyê jiyanê ye. Heyatê hayatê yaşamê. Ca kekê Cemil ez dixwazim vê yekê jî niha mesela em behsa Diyarbekir dikin, em behsa çandê dikin yani kulturê em dikin. Kultura Diyarbekir de dema xutê ku meriv di nav zikak û kolana de digere, dema ku tu tu mesela nava zikak û kolana bajarê Diyarbekir digerî, li nav çiya tu digerî, tu çi dibînî bi çavê xwe? Yanî heqeten hêjayê gerê ye Diyarbekir. Ya mesela gava di xocê me. Qal kir mesela û medeniyetê yaşamış bûne li Diyarbekir jiyan kirine. Di sûra da nîşanê gişa heyî. Yani mînaka dîrokê xwe nû bes gişa dibînî tê. Diyarbekir ez li wêrê xwe dame li wêrê Te mekteb jî xwand. Erê mêzeke her hefte dawiya heftê ez nerim Sûriyê negerim ez mînaka bîr dikim yani ya mesela min Yenişehirê daîra me li Yenişehirê Weka ki bajarek ew ki yani ew gerokê tên Diyarbekir yani rokî du ro kêmasiyê en az 5 ro 6 ro anca biqedînin. Wexta ki tên car di çavê wan Diyarbekir dimînin. Her kes bi heyret û bi bi hez ji Diyarbekir vedigerin. Yani ew memûrê ki tên Diyarbekir wexta tên bi girî tên wexta vedigerin tekrar ji bi girî tên tekrar destê wan ji Diyarbekir nabe. Tabî xwarin û vexwarina wî însanê wî Yani bi gotinê nayê ancak bi Meri bivîne. Bibîne. Tabi te bahsa geroka ke te got 5-6 ro wê çaxê divê ancak salaka dinê hêviya Remezanê ya jê qurbanê em bisekinin demek lazim e jê re. Ji ber ku ev navenda Diyarbekir em bahsa wê dikin. Bahsa Licê em nakin, bahsa Egilê em nakin, Çêrmûkê em nakin, Hezoyê em nakin, Çinarê nakin, Farqînê nakin. Ji ber ku li wê derê jî berhemên dîrokî hene. Ciyên qedîm hene. Ez ê sohbeta xwe li gel te ser dewam bikim. Me got kam hinek navberekî wisa navbereke xweş bidinê. Lê me got Kortik Tepe, me got Çayönê. Ca qeleyeka me jî heye, qeleya Zerzewanê. Tabii Zerzewan, erê gelê Zerzewan Roma qalesî yani 1700 sal berê Dibê Roma'nın son yani doğuya sınır Diyarbakır'ın son sınır karakolu. Hezar tane işte lejyoner asker lüye manı. Yani pir qaleki mezbut biye. Tabi sürekli vakta ki doğuya vakta ki yakın tê devamı ew minak önce birlik ve Diyarbakır ew dikin. Diyarbakır jûyê qale Diyarbakır û Mardî tev kanib kontrol bikin yani. Vakta ki ew ki Ama tabi en önemli şey dawiyê li wê Mitras Tapınağı hat dîn. Sala çûnê va doçent doktor Aytaş Coşkun Xoca ew jî wê dikolîne. Mitras Tapınağı li Tirkiye herhalde va ê duyayê tabi bütün ew nîşanê wî enê saxlem li wê xanî hîn ew nebî xirab nebî yani. Va gizem dînî vanê yeraltî yani ew nîşanê wî heye işte dereceyê wî heye. Ew her kes mesela sala çûnê en az nêzîka 300 hezar însan hate wêrê ji bo Mîtrasê. Îsal va ji heft meh heft meh belkî 400 hezar însan hate ziyaretê wî yani. Millet merak dike. Zerzewanê ne? Zerzewanê merak dike. Em li Diyarbekir'in ew îca bek merak nakin ta mêrik ji Hindistanê tê ji Ewropayê tê yani. Waqak. Kekê Cemîl te behsa qela Zerzewanê kir. Tam jî di vê nextê de em ê berê xwe bidin niha bi awayeka zindî, canlî em berê xwe bidin qela Zerzewanê. Hevalê min Zana niha li qela Zerzewanê ye. Zana dem baş û qewet be li pişt te ez bawer im ku lêkolînî jî hene niha li wê derê xebatek jî heye. Gava dîtir ki me behsa Zerzewanê kir ku li wê derê Tiştên ku hatin dîtinê ji Hîndîstanê, ji Îranê, ji welatên biyanî ku têne wê derkê niha serdana wê derê dikin, hem girîngiya wê çi ye, hem jî li wê derê rewş çawa ye niha, kesên ku niha werin dikarin serdana wê derê bikin? Belê Huseyne Kerweke te jî got niha em li keleha Zêzewanê ne, li nava sînorê Diyarbekirê navçeya Çinarê ne, Her wiha ev keleha Zêzewanê di navbera Mêrdîn û Diyarbekirê cî digire. Keleheke gelekî stratejîk lewra cihekî bilind û noqteyekî ge hakimiyeta qadê bi dest dixe li cihekî wiha hatiye avakirin. Keleh me got piştî zayînê hatiye avakirin di heyama Romayê de ye gelek berhemên nû jî li vê de tê avakirin. Mêvanekî min jî heye Mehmet Bîlence min e. Ev ê çend pirsa jî bikin ez benî hûn bi xêr hatine bernameya me. Hûn jî bi xêr hatinin. Ev keleh girîngiya wê muhîmiyeta wê ji ku tê? Kela Zêrzewan we jî got di nav bajarê Diyarbekir de û bajarê Mêrdîn de di tam di orta wan orta wê de ye. Piştî zaya Hezret Îsa 300 salî piştî wî ava kirinin. Berî wê jî qal dikin le belê hîn em li tiştekî rast nehatinin berî Romaliya wan. û. 2014 me dest bi vê derê kir bi xebata vê derê. Me gelek tişt derxistin ava kirin me. Heta niha çi hatiye tespîtkirin we çi diye çi keşf bûye? Yanî heya ana me tapinaxa Mîtras me derxist meydanê. Kanala avê me derxist meydanê û sixnaxa wan me derxist meydanê. Mezelê sê roj çar roj berê mezelê wan derxistin meydanê ê tehta teht verotine bûn. û hîn xebata me hîn berdewam dike. Ava pişt me jî dêr ez bawer im. Ev dêr dikare bi hinkî behsê wê bike. Dêra wan e. Dêra wanî a 300 sal berê zaya Hezretî Îsa şûnde çêkirinin. Berî wê tedî Xristiyanlik bi dizî qebûl kiribûn. Wexta cemaeta wan zêde bûn îde ev dêra ava kirinin. Niha xebatên hevala jî hûn dibînin tê meşandin bi awayekî xesasî li vê derê xebat tê meşandin. Hinekî behsa xebata jî bikin. Dibînin zaten zaten belî deryayekî wî spî deryayekî wî tedî gişt bi kevzê tarî bûye zirar diye. Ew ê dinê me bi desta me yanî çî temîz kir. Yanî tu çîka wî gorî em zirarê nedinê. Hûn jî dibînin heval pir bi tîtîzî dişoxilin. Ew numareyek ser deryayê gelo manaya wê çi ye? Pêş Ew ya ew ya eleqa vê derê tune li vê derê gundî ba li vê derê jiya sey çî bûbû. Gundî melê gund li vê derê yazî kiribû. Yani wî ya eleqa wê ya wê yaziyê vê derê tune ye. Piştî em bêjin van xebata restorasyon ji bawer were kirin. Erê restorasyon proje wê jî ew ê dest pê bike. Di 2019 de ew ê dest pê bike. Hêdî hêdî em ê vê derê rakin ser niga. Ji bo turîzmê potansiyela wê turîzmê pir zêde ye. Hem ji bo Çinarê hem ji bo Diyarbekir înşallah ew ê gorî yanî turîstê turîzma turîzmê bikişînin kî anha jî dora 30,000 zêdetir turîstê ji derve hatinin, yabancî hatinin, ji Hindistanê hatinin, ji İngiltere hatin, ji Fransa hatin. Yanî û hîn jî berdewam dikin tên yanî vê derê restorasyona wê qediya şûnda ji bo turîzmê ew ê gelekî Ev perestgeha Mîtrasê jî we îsal derxist. Ew gelekî giring e tiştê tê gotin ji Ewropayê turîst ji bona wê tên heta vê derê. Muhimiyeta wê qîmetê wê ji ku tê? Ji xwe zaten wexta me derxist pê hesiyan yanî ji derva ji Ewropa pê hesiyan ji Hindistan hatin tedî min got ji sir wexta me va derxist şûnde bi vê hesiyan ew ji vê hesiyan ji bo wê hatin. Mîtras jî wexta Roma İmparatorluğu têr sefera xwe Rojava bi bi Persiya herbê dike savaşê dike ji wan digire nav xwe qebûl nav xwe dike û sadece sadece esker yani însan pîrek nika têkeve wê tarîqetê dînî sadece eskerê Roma dikeve nav wê derê û eziyet meziyetê wan mertebê wan henin heya wana derbas dike şûnda qebûl dibe û di Mîtras bi xwe tanrê yanî xwe xweda olarak çî dike xuya dike di înanca wê de boxa qurbankirin qutsal e. Çî kim boğa wexta şer jê kirin şûnde bi xwîna wî û avê li nav hevdu dixin pê xwe ji gunehê xwe temîz dikin dişon ji ber vî hawî qîmeta wî pir pir heye ji bo hem ji bo turîzmê zaten restorasyona wî biqede şûnde ew ê gelekî turîstê werin vê derê hîn jî tên. Em zor spas dikin malê ava. Huseyne Kerberê niha em li Keleha Zêzewanê ne heyameke û berhemeke heyama Romayê weke tê zanîn li vê derê berhemên nû jî hatin dîtin, goristan hatin dîtin, gor hatin dîtin, qenalên avê hene, sanicên avê hene, her wiha perestgehên kevn yê Mîtrasê hene, dêra hûn pişt niha li pişt min dêrek heye. Ev dêr ê were restokirin piştî zemanekî. Xebat çar sal berê dest pê kir. Tabî belkî 10 sal 20 salê dijî ev xebat dewam bikin. Lewra gelek xebat vê direyê. Ev dora vê kelehê jî bircê wê henin, sûrê wê henin. Ew hemû werin kolandin, hemû werin restorekirin. Û ji bo turîzmê jî tabî ji bo Diyarbekirê jî gelekî muhîm e. Bi hezaran turîst ew ê berê xwe bide Kela Azerzewanê û ji bo Tirkiye û vî welatî ew ê ekonomiya wê bandoreke tesîreke baş lê bike. dike wey lo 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 wey lo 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 Lawê go te bereke şevike can dilê em ê bibin emrê wê dewa kevirê we pe we we rê mere merike wey lo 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 wey lo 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 Kevirê pe we we rê mere merike can dilê em ê bibin emrê wê dewa. Serka wey lo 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 wey lo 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 Navê me we no xul serka can dilê me be emrê wê tewa Lawê ku wa mela İsa wey lo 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 wey lo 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 Kurê ku wa mela İsa can dilê me we emrê te. Dore le we kibisa wey lo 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 wey lo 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 Destgir tu wo ro rad Musa can dili me we we amri tewa Meydi go be we wes dedi go wo divisa wey lo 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 wey lo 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 Go be we wes dedi go wo divisa can dili me we we amri we te. يشحوفيو ويلو لو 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 ويلو لو لو يشحوفيو جان ديلي عمي عمري توا ديلي زوا بيتو بيويو ويلو لو لو ويلو ويلو لو لو زوا بيتو بيويو جان ديلي عمي عمري توا. شب مبشا ويلو لو ولو لو ويلو لو لو وريكو و هشد مبشا جان دلي عمري عمري حتى خوش حتى فينا قال خوش ترسيا مقول حتى ضوية برنامج دريج به تكن بري افجا سر چاور هاتي سرات دنگي تا خوش به تگو باوی من دنگبیش درویش بو. بله هم دنگبیش بو هم درویش بو. تجي دریاوی ده الفارقینه. بله. ای وقتی از پیر ابوم تی بیدم عمر می جوا 54 yaşım. بله. 54 سال. ای وقتی درویش ها به مرا حسب به هبو حیوان هبو tabi. او شو عربه کیم بون. او زمان اوا دگون salonu tine bu. Bu kabla دگون salonu yi بگران لا لا ای دعوت مجنه بو. او شو وقتی بوک سوال حسبت کرد بوک. چهارشنبه کرد. جامل پیشاوی باب خود من عربان خست. و چی دگو مثلا دعوت اوکی دا؟ سر بوکا. و چی دگو؟ کرتاسی ما. و چی دگو؟ Hole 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 hole. بس تقول بغي جاء إلهي مدول طيب بيش أبو. يعني بي و دعوت شي ندبو نصا حتى لبندا وت سكنين كو ونورن أو دعوت شي. حفت صوم مريض خست. حفت روش. بعرباني. طب خو مثلا حفت رو تالي خستي أبي بابي خبره. ما شاء الله. از شما دعوتي علي بسم الله صار ديار بكر. از حتى بين ساعات خمس. ساعت خوش. سر چاوی امراتي دوباره. ان شاء الله یکا دیجی وقت ما چه یکا دیجی اشتا گوتاری بکن. که که محمد جان از خوازم بزفرم ته معلومه ام بحثا دما ام بحثا دیار بکر کن دیروکه کر لبر مهل جبر کو ام دیروکه و چن لی خوارن و خوار نمیشه الحمدلله گله کردن جین گرجی گله کردن لی. Mesela mizgefteka me heye, camiyeka me heye, Ulu Camî, mizgefta mezin. Ku tê gotin ku Harem-i Şerîfî ya ya pêncemîn li ser riyê dinyayê ye. Heqeten muhîm û girîng e. Devereke çawa ye ew der wê mizgeftê ku muzexaneyek jî li nava hewşa mizgeftê de ye? Ulu Camiya me ji berî misilmantiyê çêkirina. Ev na di yanî berî misilmantiyê kilîse jî bûye. Piştî misilmantî hatiye bûye camî. Li dibêjin her çar mezhebê lê dikin ew camî ye. Hem Şafî hem Henifî her bölüm çar bölümê wê hene. Her çar jî ji bo mezhebkê misilmanan veqetandine. Di hundirê wê de jî yazma eserler kütüphanesiya me heye. Li wê de jî ê bi desta eserê me bi desta yaz kirina tê de ne. Ew muzeya me jî muzekê xweş e. Ya rast Evliya Çelebî mesela di seyahatnameya xwe de bas dike, dibêje dema ku ez dikevim ketime nava mizgefta mezin, di wir de nêzîkî wisa 50 60 komana hebûne. Tam niha nayê şê min behsa çend koma dikir lê behsa 50 60 dibêje kom li cih hev dijiviyan. Her komek fiqih, teqawîd, hedîs, sinet wê derê dixebtin. Wê di mesûdiyê medresesiya me tê de heye. Ku em dizanin ku di wê heyama Evliya Çelebî de jî Wê derê ciyê olî bîye, ciyê dînî bîye, ciyê xwandinê bîye. Diyarbekir ez bawer im hê jî niha wê ew ka xwe qedr û qîmeta xwe hê jî dewam dike. Eynî wilo dewam dike. Medreseyê me jî hê jî wê derê hene. Eynî wilo. Ulu Camî zaten beşincî Haremî Şerif e. Belê. Te behsa medreseyê kir nava wê de Mesûdiyê Medresesî Mesûdiyê Medresesî heye. Li wê dê di hundirê wê de jî hem qursê Osmanlıca jî didin. Li wê dê yazma eserler ê bixwazê tu ji xwe bişixulê çalışma ortamî heye. Di hundirê wê de jî kitabê me ê berê ê bi desta yazkirina orijinalê wê destxet orijinalê wê eynî ê bixwazê diçe li wê de dibînê ji xwe. Li wê derê bi ew kê ew dizivire jî nesa ew kê wê dizivire. Kevrê wê hene. Kevrê wê dizivire. Got temelê wê en ufak sıkıntıyek çêbû ew kewir nazîvirin. Wî çaxî wek depremê tiştek bibe zarar bidê wê xanî. Yek ji fêm diyar ve yani. Em divên kontrol mekanîzması. Ew kontrol mekanîzması. Gava ku ew stûn em jê re divên ku negere di Eserê de sıkıntıkî çêbiye. Ya di depremê ya bîna rûniştiye. Tabii dema ku meriv bahsa Diyarbekir dike ya rast divê meriv yekser bahsa Sûrê bike. Ku Nasirê Nasirê Husref di sefernameyê de dibêje ez li dinyayê gelek ciya geriyam, gelek devera geriyam, ez çûme zanim, ez çûme Hindistanê, jûrê çûme Çînê û Maçînê. Ji Îranê dest pê dike, gava ku tê di Amedê de derbas dibe, diçe Hecê. Tê li Amedê, di Amedê de derbas dibe, diçe Sûdî Erebîstan. Belê. Di wê guzergahê de derbasê Sûriyê dibe, derbas dibe. Yani ku seyaha pir geriyaye. Ku di wê sefernameyê de dibêje. Di vê dinyayê de ez pir geriyame yalnız min kelka weka kela Diyarbekir ne cîkî diye ne jî yekê ku gotiye min kelka ji kela Diyarbekir daha baş kel diye yekê ku gotiye jî min nebihîstiye. Yani hewqas qeleyeka ku dorpêç e mesela. Nasıl dorpêç kiriye? Dinyayê de jî kela yekemîn e. Belê. Başka kel tine. 5800 metre. 5800 metre. Dirêjbûniya wê, bilindiya wê cî bi cî ew dibe cuda ye yalnız ji 23 metre dest pê dike heta 12 metre. Gava ku nû çêbiye di dewra Romayê de aslında daha niz bûye. Yalnız piştê Merwanî hene dewleta Kurda li Diyarbekir ava bûye. Paytextê wan Farqînê ye. Bajarê wan ê muhîm Diyarbekir e. Di wê ewkê de Îbnê Dîmne heye. Waliyê wan ê Diyarbekirê wî ew kel bilind kiriye. Yalnız ewka wî jî ewakî ye divê ev ya hemal wî aslında. Li Amedê hemal wî ye. Genimê xelqê daye pişta xwe biriya aş aşêja li ber derê Mêrdînê biniya derê Mêrdînê hêja û aş li piya ye. Parî xirabî ama li piya ye. Rokî pir reht bûye gava ku fetiliye gotiye wellahî rokê Xwedê ku bike nesîb e li vira yêtkîkî bikeve destê min van sûra. Nizm in gere ez wan bilind bikim. Piştê ku bûye walî çaralî teva Sûrê Diyarbekir bilind kiriye di dewra Nasir û Devle Ahmet de Sultanê Merwanê muhîm e. Temaşevanekî me mesaj şandî ku li gel vê mijarê gotiye ke ku Kurdên me zaf ji reqema fehm nakin nebêjin 5000 bêjin 5 kîlometre û 800 metre dirêjiya wî heye. Lê zêde kiriye birakê Mihemed gotiye di dinyayê de jî sûra herî dirêj ya duyemîn e piştê sedda Çînê. Ava Çînê ya min sed e. Sed e. Sed e. Behsa sûrê dikin. Sûr nîne, kel nîne. Em behsa kelê dikin. Kekê Mihemed mala te ava te fotrafek ji ser qeleyê te ji me re şandiye destxweşiya te dikim. Di vê navberê de mesajê gel jî tên ez di nav bernameyê de dîsa ew bikim. Lê me behsa kevin kir yan Hûriyan kir, Mîtaniya kir, Sasaniyan kir. Berhemên yên zêde mane. Yên ku mesela em bêjin dema Artukliya de mane, dema Selçukiya de mane. Kîja berhemên wisa bi qedr û qîmet? Mesela me behsa Ulu Camiyê kir. Kîja zêde ne li ber çavê me ne li Diyarbekir dema û meriv digere? Gava ku li Diyarbekir digerî ku em divên 33 medeniyet yanî wisa tê gotin divê 33 medeniyet Diyarbekir de jiyan kî yalnız çend medeniyet e tam em nizanin. Gava ku tu digerî en esera muhîm misgefta mezin e. Ku em jê re divên Ulu Camî ana Ulu Camî ewan e. Di şehir de heta dewra Osmaniyê camiya en mezin, camiya ku li mêja Îniyê tê de dibe, di wê camiyê re divên Ulu Camî, camiya mizgefta mezin. Di hemen hemen her şerê qedimî de mizgefta mezin Ulu Camî heye. Ulu Camî ana heval jî behs kir gelek divên ji dêrê vegeriye mizgeftê. Yalnız di wê de me lêkolîn kir mizgeft şey dêr aslında li alî rojhilatê ye. Ku em divê narteks hewşa dêrê derket ortê heta binê çarşiyê diçe. Camî nû da hatiye çêkirin. Camî herê divên dewra Selçukiyê mezin da hatiye çêkirin. Yalnız wisa ne dewra Selçukiya mezin kitaba wan sere di wê dewrê de hatiye Tamîr bî hatiye onarimkirin. Mizgefta Diyarbekira mezin aslında dewra Emeviyê de hatiye çêkirin. Emeviya sê hev mizgeftê Emeviyê meşhûr e ne. Yek camiya Şamê ya mezin e, yek camiya Heran e mezin e, ava dinê jî camiya aslında Ameda mezin e. Piştî Ulu Camiyê gava ku em dinêrin aslında em tev Artuklu dibên. Artuklu li Diyarbekir Gerek eserê muhîm çêkiriye ama Artuqî baliyê Eyûbî ne. Artuqî Amedê baliyê Eyûbî ne. Selhatîn Eyûbî ku di sala 1185 da hatiye Diyarbekir fet Diyarbekir ku bi dest xistiye daye Artuqiya Hesen Keyfê. Ji ber wê baliyê Eyûbî ne. Ha Artuqiya çi çêkiriye? Artuqiya Medresa Mesûdiye Medresesî ku heval jî behs kir ew ava kirine. Mesûdiye Medresesî aslında Diyarbekir de medresa en mezin e. Ku em divê molla rutbesî vanê ku divin qadî li wê dê perwerderî dîne. Piştî ku evlî beden, ulu beden burcî ku em jê re divên yedî qardeş burcî li ser wê vêneyê pir xweşik hene. Ew her du çêkiriye. Yalnız Di en pir eserê en pir di dewra Aqoyinlî de li Amedê mane. Çunkî Amed paytextê Aqoyinlî ye. Saet xweş. Hêjê min ev mijar jî gelekî xweş e lê dema mesela 639 de meriv dinêre ku Xalid bîn Velîd Xiyaz bîn Xanem mesela têne. Kekê cem ez ji te bipirsim ama vêna mizgefta Hezretê Silêman heye ku di wir de 27 heb sehabe hene. Tabii wê şaxê yani Hazreti Dona Hazreti Ömer da va ordiyan hatin ew şeş mehayî divê Dorayê girtin. Dorpêç kirine wê dikê. Yani rawî tabii ew ser gotin jî heye dibê bir türlü yani nikam têkevin Çünkü qere Meseleyek heye di wir de. Yek aşa dibê êvar yek Sayek kûçkeke. Tê fer nanê ew komutan dixud Di taqîb dikin ji ew kê ji qenalê dikeve Sûrê. Îca lê ka teng wê ew qenala dibê ew ê hewkî da zayîf bi me re têkevin din. Belê sahabên zayîf. Sahabên zayîf ew wê şaxê têkevin dikî bê heta dibê di qêpî veke para yanî. Wê demê işte 27 tane 40 tane re ketin hindir. 27 tane wê şehîd ketine. Ew jî yek Hazreti Süleyman jî lay ew kê komutan e. Xalid bin Velid. Xalid bin Velid. Heta ew Fetî Qapsî heye enka ew jî nav ew kî. Na îç xalê de heye. Tabii tabii ew qapê ew ew keme par Amiya Höyükiyê. Yani Diyarbakır ben gotina wî ji wî işte Anadolu İslamiyetle ilk kapısı. Bele, bele. Ve 1400 sal ber 400 sal sadece lêre ezan hatiye xwanin kesintisiz. Yani Kurtuluşa Diyarbakır tini fethawiye. Ne var? Ko li dergeha em bêjin deriyê yê Anatoliyayê cara yekemîn ku li Anadolê re ji bo Mislimanan hatiye vekirinê Diyarbekir e. Qedr û qîmeta Diyarbekir ku me bas kir me got ji ji deverên biyaniyê me Hindistanê, ji Îranê, ji Çînê, ji Koreyê têne serdana Diyarbekirê. Lê gelên me yên em bêjin nîzîkê vê de ya Tirkiyeyê nayên serdana wê der nakin. Gotina ka me Kurda heye li vê de dibêjin giyaya hewşê te'l e. Ca ev jî tam di vir de ye. Ca devereka dîrokeka muhîm û girîng li ber me ye. Em bi çavê serê xwe rehetî jî dikarin harin bivînin lê em em dibêjin bira bisekine. Bira ev jî şermatiyeka me eybeka me ye. Me sala çûnê gîna Diyarbekir eynî wî gotina wî ew bû. Va waliyê me jî ya dewamî dibe. Diyarbekir dibe muhra Tirkiyeyê. Mora Tirkiyeyê. Mora Tirkiyeyê ne ne pir önemli ya. Saet xweş. Kekî Cemî mala te wa me sohbeta xwe dewam bikin. Remezanê Hezroyî. Kekî Remezan. Tizbiya te zer, cilê te reş û spî. Cilê Diyarbekir çek ewkê wan niha li nav sûkê berê ewkê wisa hebûn. Niha kes li xwe dike? Belê ana ê Şalwar em dibînin dîsa hene. E cilê awa ê Diyarbekir yanî pirê jê pişkî normal ya şilî diya şê me de. Mesela li xwe dikin van şalmala êlega li xwe dikin. Yanî genc hêna ana pir li xwe nakin. Yanî tu di tu kategoriya genca de ya tu diya navsereya de yî? Walla ez niha seraya da me yanî artık gençtî qediya mala xwe bar. Yanî wê çaxê tu li xwe dikî biçek. Belê. Tu li xwe dikî ne wisa? Ez li xwe dikim, ez ara sira li xwe dikim. Yanî dewamî jî na. Belê, ara sira li xwe dikî. Belê, wata cîkî de merim dibê çima te şalê xwe li xwe nekiriye Remezan. Yanî dibê tu li xwe kî daha baş e. Yanî bi tunê heval mevala dibêjin. Belê. Êje ji berê xasa dibêjin. Dengbêjiya Hezroyê, ana ji Hezoyê dengbêj ê nav û deng hene gelo? Ê ku tu wan nas dikî? Dengbêjê Hezroyê Xalê Hecî Tahir hebûn rehmet kir par pêrar. Par bû nedêm rehmet kir. Feqî Silêman hebûn digo dengbêjekî pir mezin bûn. Li Diyarbekir mesela kî heye ê ku nav û deng? Ê nav û deng Diyarbekir de xalê Seyîdxanê Boyaxçî. Seyîdxanê Boyaxçî hebûn. Hecî Mistefayê Firdewsî Xwedê rehma xwe lê kê baş bûn. Xeniyê Malkî hebûn pir rind bûn. Ew jî yanî giş baş bûn. Hesenê Şêxalit baş bûn hebûn. Te ji kî girtiye? Mihemedê Şilbî hebûn. Te ji kî girt ewka xwe hun dengbêjiya xwe? Bavê te yan Min dengbêjiya xwe bi vî çeşitê girt. Min hînkî normal Serhediya girt. Yanî Serhed mesela min Sidîqê Qarliya wa girt, ji Şakiro girt, ji Reso girt, min ji vana girt. Ana dibê wata meriv dîwar kî lê kê bira wistayê meriv parî baş be. Yanî çiraxê wî îro tu wistatîkî dikî bira wistayê te baş be ku ji bûna sibê tu li ber wî şermî dernekevî li başqe meriva. Mesela ez bi xwe di înşata de dişoxilîm yanî wistakî baş dîwar kîbana lê kiranê me xwe didan kêleka wî. Binê yek mesaj şandiye gotiye keko tu navê min nebêjî. Belê. Eynî ser vê meselê. Me temaşe dikim mesaj şandiye ji min re. Gotiye tu navê min nebêjî ez wî nas dikim. Kekê Remezan ji bo ku eşqek, evînek di dilê wî de hebû, herhalde jê te jêkê hez kir loma tu ketî nava vê hunerê jî. Tabî bê eşq çênabe elbet. Belê belê eyn xebera Te rastiyê te tam negot ji me re ama tiştekî di dilî de heye weka got. Ê ka dengbêjî zatanî yanî însanekî dengbêj be zatanî ger bê dil nabe. Gere hinkî gencîtiya xwe de dil bigire. Yalnız eviya jî heye xojê me jî li vir deraye. Yanî di dinyayê de tuxtorê me pir aqilî ne. Onda sora dengbêj pir aqilî ne di ciya de. Mesela em bêjin dengbêj naxweyînin. Aqilî ne. Çimkî aqilî nebe ew xwe kelam nikare lev bîne. O bî de tuxtorê me jî pir aqilî ne. Yanî vanê zana hene. Mesela em bêjin ebûqatê me hene her ciyê ew jî aqilî ne. Dikeve qarşî wek bilbil dixweyîne. Dengbêj qarşî mesela 50 heb îsanê rûnê. Sohbetek dike. Sohbet dike, fedî nake. Her zaman folî xeber nade. Îsanê ta xwedî tu sê kelîme pê re xeber didî te dî sinêrlenî. Ket folê. Wê çaxica kamil te godarî bikin. Ê belê ser çava. Ez ê jî kelama anê kî li me godarî bike ez li vir dera jê re silavê xwe dişînim bi tûnê dinyayê. Yanî ne yek tenê. Ondan sonra ez ê pirê jê ji Diyarbekir re bişînim. Dika kerem ke. Bê felekê Felek sibe ez ê bi zozana diketim li bilincî hati bala xwe bidê min dê ba dihatim ba ê newal û mesîl û evangeliya ez ê bi pozê bîngolê diketim keko berfa wî dihatim bi ser me da diheliyan ez ê bi girê daxê diketim reysê çolan û çiya Ez ê bi pozê Şerefdînê diketim tu bala xwe bidê mexelê berxan û miya ez bi pozê Qendîlê diketim min bala xwe didanê qeflê bêrîvana biraw dihate ji xwe re dikişiyan min dî qeflê pêşî temamî bi dil bû min dî ke ku tiqe tiqê wan bû dikeniyan qeflê dawiyê temamî bê dil bû min dî kûrê kûrê wan bû digiriya ez diçûm pêşiyê min digot xwengê re binê Ez jî hevalê we me topek kefenê xwe bigirim bi saxî em berê xwe bidin nav mezelê van Diyarbekiriyayê. Lo bira min digot Zozanê jorî Zozanê me ne sê evqîzê mala Hecî Qero hene temamî bi qonderê sorê nalçe ne bi fistanê qedîfe ne temamî çavreşin biriyê wan bi ser bijanga daya time ne. Nav û dengê qîzê xelqê hene, nav û dengê qîzê Diyarbekir ji temamî qîza dê dene way felekê way way. Way way way. Be felekê way. Fele min digot ji me wê da Şam û Heleb û Bêrût e. Ew kesê bi dilê xwe zewicî di civata da serî bilind e bîna gamê şêhût e. Ew kesê bê dil zewicî fena ticarê Helebê pere di cêba xwe de nebîne wisa rût e. Qîzê mal şewitê îsal hefsalê min ez ê li pey te digerim rokî devê min agere di nava heval û hogire de bidim rû te way felekê ê way felekê way lo bira zozanê jorî zozanê min e sê qîzê mala Hecî Xero hene. Temamê bi qonderê solê naçene bi fistanê qedîfene. Temamê çavreşin dibe biriyê wan bi ser bijanga da ya ti min e. Herê nav û dengê qîzê xelqê ne nav û dengê qîzê mala Hecî Qero ji temamî qîza zêde ne felekî. Bê felekê Qîzê navê te nizanim ji te re dibêm horê taxima sing û berê te fena çiyayê Sîpanê Xelatê 1700 malê koçera konê xwe vegirtine xwe dane dorê ez ê te herim bixwazim ji dê bavê ege dane ji xwe dane wexta te nedane ez ê te birevînim bi darê zorê way felekê ê way felekê way Elo bira dibê zozanê jorî zozanê min. Enesê Ebqîzê mala Hecî Qero ene. Tamamê bi qonderê sorê nalşene bi fistanê qedîfene tamamê çavreşin biriyê wan bi ser bijanga da yatimene. Erê nav û dengê qîzê xelqê ene nav û dengê qîzê mala Hecî Qero ji tamamî qîza zêde ne felekî Oay. Ava dest xoş Remezanê Hezoyî serçava ser serera hatî. Malum e em dema behsa Diyarbekir dikin ku bi çanda xwe gelekî nav û deng e, deverên dîrokî nav û deng e lê bi aweya İslamiyetê jî bi nav û deng e ku li Egilê di Qur'ana pîroz de 25 heb Pêxember navê wan derbas dibe du heb jî li Egilê ne. Ne wisa mezelê wan gora wan em bêjin qebristana wan li wê derê ye. Zülküf û Elyesa. Not û pêncan de qebrê wan binê barajê binê barajê de ye bimana. Derxistin wek bêjin ziyaret tepesî. Ziyaret tepesî niha li wê derê ye. Ku dema ku mere basa dînî dike îslamê dike ku gelek kesên wisa hesasiyeta wan heye Li Diyarbekir du pêxember qebrê wan li Egilê hene. Bi rehetî jî hûn dikarin herin Diyarbekir û serdana wan qebristana jî bikin. Li Diyarbekirê malum e îro Diyarbekir li Enqerê ye. Li AKM'ê ku danasîna wê jî heye. Hevala me Dîlan Taşçin li wê derê ye li ber standa Diyarbekir e. Dîlan qewet be ji te re, roja te bi xêr be. Em behsa Diyarbekir dikin, mijara me jî Diyarbekir e. Tu jî li standa Diyarbekirî. Atmosfer çawa ye li wê derê? Meriv dikare bêje ku Diyarbekir îro li Enqerê ye? Belê te gelek rast got a bi kurtasî jî em bêjin gotineke gelek xweş be niha li stûdyoya ji xwe mêvanên me ji dûr û dirêj behsa dîrok, çand û em berên taybetî û Amedê jî behsa wan dikin lê em bêjin ku li AKM'ê jî niha Diyarbekireke, Amedeke biçûk heye. Li vê derê ji her tiştê Amedê tê danasîn. Roja çarşeme dest pê kiribû û ev roja çaremîn e. Ji ber ku dawiya hefte ye, îro qerebelix zêdetir e, zêdetir jî welatiyên vê derê ên ku ewilê em bêjin dixwazin Amedê nas bikin berê xwe didin AKM'ê. Ji xeynî wê jî Amediyên ku li qurbetiyê ne, li Enqereyê dimînin ji bo ku hesreta xwe bitevînin niha berê xwe didin AKM'ê. Li vê derê hema hema em bêjin hemû navçeyên Amedê wek şaredarê danasîna xwe dikin. Li gel vê yekê jî em bêjin fîrmayên taybet ên Amedê jî li vê derê xurekîn an jî em bêjin berên xwe yên taybet li vir didin nasin. Niha em jî nêzê standa niha Midûriyeta Çandê û Daristanê ya Amedê bûn. Niha li vê derê standeke wisa heye ku em bêjin bi kurtasî behsa zêdetir berhemên Amedê dike. Niha kameramanê me Hamîddîn Akgül jî nîşanê ve bide. Ewilê em bêjin Amed bi xurekên xwe gelek navdar e, rast e û penêrê Amedê, penêrê kezîkirî an jî penêrê helandî zêdetir navdar e ku li vê derê dîsa li standên taybetên penêran de tê danasîn. Ji xeynê wê jî em bêjin şêraniya herî navdar e Amedê jî em bêjin Burma Qadayif, Qadayifa pêçandî jî li vê derê tê pêşkêşkirin. Ji xeynê vê wek em dizanin Amed zêdetir jî wek sembola Amed jî vê tê zanîn. Zebeşîn Amedê niha li vê derê Midûriyeta Çand û Daristanî ye. Nêzî 44 kîloyê zebeşîn 44 kîloyê li vê derê pêşkêş dike. Wek dizanin ev jî semboleke mezin a Amedê ye. Ne tenê zebeş em dikarin bêjin ku Hema hema her tiştî li ser sifreyê me li Amedê geş dibin tên gihandin. Ji xeynê wê nok, ji xeynê wê em bêjin nîsk û birinc an jî riz her wiha em bêjin bindeqên li Amedê bi her awayî li vê derê bi cûreyên cûr bi cûr li vê derê tên pêşkêşkirin. Niha li vê derê hem ji aliyekê ve ên ku dixwazin Amedê nas bikin li vê derê digerin. Çand û hunerê Amedê jî nas dikin. Li vê derê teşîn hene, cil û bergên Amedê yên taybet jî tên danasîn. Ji xeynê wê jî ji bo danûstandinê jî standên mezin hatine vekirin. Bi vî avayî jî kesên ku Amedê, çanda Amedê, dîroka Amedê nas kirin, bi danûstandinê jî em bêjin xurek û berhemên navdar ên Amedê dikarin Tam bikin. Sibe roja dawî ye. Em ji vir jî temaşevanên xwe hişyar bikin. Sibe roja dawî ye. Hûn dikarin sibe heta êvarê jî li vê derê werin serdana Ameda Biçûk. Be li Diyarbekirê danasînê Diyarbekirê ne îro jî li stûdyoya me em behsa Diyarbekirê dikin behsa vê derê dikin ku mêvanê min jî li stûdyoya min hazir in dest xweş Dîlan. Ca me hinek behsa deverên dîrokî me nekir ku gelek destpêkê de başa min vîna min min got ez dîsa jî bêjim saetek têra me nake. Belkî rojek du ro meriv behs bike ancak wisa bi berfirehî meriv xilas bike Diyarbekirê. Bi gotinê meriv xilas bike. Ji xwe wek Kekê Cemîl got bi heftiyekê ancak hûn bigerin ancak têra we bike. Ca deverên dîrokî hene. Mesela yek ji wan deran Malabadê ye, Pira Malabadê. Evliya Çelebî bû gotibû Qubbeya Ayasofya dikeve binî. Evliya Çelebî dibêje Pira Malabadê di dinyayê de pira en mezin e. Di nava her du piyê wê en dirêj û kemera wê en bilind di dinyayê de pira mala badê ye. Di aslında nav ji Mervaniya girtiye ku bad bîn dostik berê dewleta Mervaniye serê dewletê aslında ew bûye piştê ku ew miriye Hesen Bîr Mervan ku ew kiriye dewlet ava kiriye bûye Mervanî dewletî piştê wan ku ew pir xirabiye Artuq ya pira îro çêkirine. Di sala 1147 de çêkirine ku li Mostarê Tirkiye bû. Di savaşê de hat xirakirin. Ew pira Mostarê aslında ew ka wê örneka wê Mala Badê ye. Ji Mala Badê telebê Mîmar Sînan ji Mala Badê ew girtiye. Proje Mala Badê girtiye çê li wê de daha biçûk çêkiye. Evliya Çelebî divê pirka wisa mezin e ku nava binê wê kemerê tu quba Ayasofyayê bigirî weynî deynî binê vê kemerê quba Ayasofyayê pir girîng e. Yani di dinyayê de wê çaxê Pantenon heye li İtalyayê ku Roma dive di dewlet e yek Bizans yek Roma Qiralê Bîzansê divê gere tu ji min re qubeke wisa çêkî ku ji quba Pantenonê daha meztir be. Ji ber wê Evliya Çelebî divê quba Ayasofyayê ku pir mezin e ya. Tu weynî bikî binê vê pirê dikeve binê vê pira evqa bilind e. Saet xweş tabî me got ciyê baweriyê jî Diyarbekir û me behsa Egilê kir. Ya rast ca kesên navdar jî gelek in. Ku İsmail Ebul İz El Cezerî mesela pirtûka xwe ya di nav ewkê de kekê Firat me bi hevdû re wisa heneka dikir ya min got ez navê wê dinivisînim dinivisînim naqede. Navekî wisa dirêj e ku Xwedê jê razî be nivisandî İsmail Ebul İz El Rezzaq El Cezerî navê kitaba wê jî Kitabe fî Marifetil Hiye Hindesiye El Camil Beynel İlmi wel Emelin Nafî fî Şenayî Tilhî ku kesekî ku em nikarin wek bêjin navê pirtûkayê bixwînin di dema Artukiyan de rakiriye pirtûkek nivisandiye. Ca kesên navdar hene. Kekê Cemil ez ji te pirsim mesela kesên ku min li vê derê navê wan jî hilda. Kesên navdar kî ne ê ku li Diyarbekir divê meriv navê wan hilde? Diyarbekir min zekir weqa tarîxî weqeyê Weqa jî bi îlim, îrfan ve edebiyat ve şaîr hatî derket jê. Mesela Alî Emîrî heye ki mesela Millet Kütüphanesi navê wî dane gotî navê min nedin. Li Tirkiyê de wê çaxê di gotiye kurmanc heye, Tirk heye, Ereb heye, vanan gi milletin gotî bira navê navê min nedin navê min têkin Millet Kütüphanesi. Mesela wî ew kirî. Dîwanê Lügatê Türk ji Sarraf Sahaf diyê çûye bi deyn girtiye ew kiriye danî anka ew Kazanmışkê bi Türkiye kiriyi. Ziya Gökalp Bey zanî ki mesela ya öncülük bayağı Navûdeng ew jî mesela Mala Goranî heye. Mala Goranî heye ew xocê ew ki Fatihê mesela. Şêwirmendê Fatihê mesela danişmanê wî ye. Ahmed Arif heye. Saet xweş. Sezai Karakoç hîn sağ Xwedê Xwedê rehma Xwedê bike inşallah. Mesela Abdurrahmanê Axtepî heye Rewde Neîm mesela nivisandiye. Aslında kesên navdar gelek hene. Mesela yek ji wan Xettat heye. Hemîd Aytaş. Hakikaten Taran jî heye. Caiz Taran jî saet xweş. Süleyman Nazif heye. Me resmê wan û tarîxa wan melek ew kî sergilemiş kiriye. Standê vir. Malata ava be. Tabii cama ku meriv behsa dîrokê bike, meriv behsa ciyê olî bike, meriv ciyê behsa wek bêjin gerê geşt û guzarê bike, divê meriv behsa xwarinê vexwarinê jî bike. Kekê Mihemed can. Çi me nav û dengê yên ew kê? Xwarina Diyarbekir ji şevaqê dest pê dike heta razanê. Şevaqê dest pê ê bixwazî cêrê xwe dixwe, ê bixwazî nîska xwe dixwe, ê bixwazî taştiya xwe dixwe. Nîro dibê. Kela paça wê heye dibê yanî li Diyarbekirê xwarin maşallah pir e. Mesela dolmê me nav û deng e. Wisa? Ew cîgera me nav û Kutirk û cîger nav û deng e. Kaburga nav û deng e. Yanî Qedayîf em li çar li ku derê ne qedayîfê me jî heye. Wisa? Burma qedayîfê me nav û deng e yanî. Ku di wextê ku mesela seyah diçin derekî îlla ciyê xwarinê vexwarinê jî dinê dibêjin acaba çi kê li wê derê nav û deng e. Ya ez viya jî bibêjim mesela em tên va fuara ya dibên ki tu bên hal bike em tên tinebûnê ya em xwarina xara Diyarbekirê wele vira em nikarin bînin jî. Tabii tabii yani tênin jî qisitî ye. Mesela walî yardımcıyê me hebû em çûm İzmirê min bir cî en ciyê baş ya got min got ciyê xwarina Diyarbekir tine min got heye got li kêrê min got qarşiya qay ew kê heye Paşayê Fazilê heye ew jî hatî vira Paşayê Fazil ya got min bir wêrê Me bir wê zilamê wî jî misafirê wî law got işte xwarin ve xwarin ew got ser Diyarbekir tin ne law wekî. Ey saet xweş ya. Mala te ava be. Mala we hezar carê ava ku ser çavên ser serê min re hatin. Müdürê Çandeyê Diyarbekirê Cemîl Alpîlo mêvanên bû ser çavên ser serê min re hatî. Profesor Doktor ka em bibêjin Profesor Doktor ew jî wek em bêjin ji Niha be ser xêrê be dîsa. Îrfan Yildiz îro mêvanên bû ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Midûrê Şaxî yê Midûriyeta Çandê Mehmet Can îro mêvanê. Kekê Mehmet Can çî ser çavê min ser serê min re hatî. Di dengbêjên me yên hêja ku çanda me kurda diparêzin, xebata wan ya rast zêrîn e. Hûn jî ser çavê min ser serê min re hatin. Dengbêj Nûrullah Tatar û Remezanê Hezroyî, Remezan Demîrel jî mêvanên bûn û ser çavê min ser serê min re hatin. Heta ku ji devê me girt wextê me ji me re hate veqatandinê me behsa Diyarbekir kir. Ca bi gotinê jî ez bidim we dengbêja. Çê dibe? De ka kerem bikin sibê ez saet nehan de dîsa me li gel hevdû bin mijareka me gelkî xweş jî heye. Ez sibê me behsa Şakiro bikin. De ka kerem bikin. Memnun. Vay mende men mendo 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 vay mende men mendo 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 vay mende men mendo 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 nevende men. Vay vay mende men mendo vay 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 mende men mendo mendo vay vay mende men mende mendo vay vay mende men do mendo mendo vay mende men mendo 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 vay mende men Ya sibe xwendo vay mende men Çuçka sibe xwendo vay mende men. Şevay min demen men dora şara şevay min demen dowen de şevay min demen men dowen de şevay min demen o men do men do vay men demen men kasbe xwan do vay men demen kasbe xwan do vay men demen.